Hoa here, ʻia ʻanaʻana faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e haʻamāuruuru faʻahou tātou i tō tātou Atua nō te arataʻiraʻa mai ia tātou mai roto atu i te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, e ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi nei, terā atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa. Nō reira ʻoutou tē pārahi ra i te ara e faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, terā atoʻa atu te tāpaʻo aroha. E nā reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto nā taʻamotu e pae nō Pōrīnetia nei, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻOutou ʻo tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa nō Pōrīnetia nei, ʻia ora na atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei. Tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei. E ʻoutou ʻo tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, terā atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa. Nō reira, ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, nō te faʻaara noa atu ia ʻoutou, e mai te peu faʻaroʻo ʻoutou te tahi tau manini tē vai nei te tahi ʻohipa ravehia ra i ʻō i piʻi iho. Faʻaʻore mai rā i te tātarahapa i te manini nei. Nō reira, i rotopū ia tātou, te taeaʻe Sam, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi. ʻOia mau, ʻia ora na faʻahou tātou pāʻatoʻa, roto i te fārereiraʻa i te tuhaʻa tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, ʻia maitaʻi ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra, e nā te Atua tātou e arataʻi. Nā reira atoʻa te ʻorometua a Freddy, ʻo tē pārahi ra i Moʻorea, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei. ʻOia mau, taeaʻe Claude, taeaʻe Anselme, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i fārerei i te poʻipoʻi i roto i te aroha o tō tātou Atua, tae noa atu ia ʻoutou e faʻaroʻo mai nei te reo o te tiʻaturiraʻa o ʻoutou nei, Tahiti nei, e i roto i te mau motu i Pōrīnetia farāni, e i rāpae au e atoʻa i Pōrīnetia nei, tātou pāʻatoʻa, māuruuru i te aroha o te Atua i tō tātou fārereiraʻa. Nā reira atoʻa tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito mau na, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi, ā. E haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mea ʻua arataʻi mai ʻoia ia tātou nā mahana e toru, i roto i te haʻapiʻiraʻa nei, e ʻia nehenehe tātou ʻia ʻōpere atoʻa teie parau mau i roto i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei. Nō reira, i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, te mau hoa here, e ʻōmua tātou i teie faʻanahoraʻa nā roto i te pure. E pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, e Iehova. ʻO ʻoe te tāvana e tē faʻatere nei i te mau mea atoʻa i niʻa i tō mātou upoʻo, i roto i tō mātou oraraʻa, i te mau mahana atoʻa, tō mātou Atua. E māuruuru nō te mea nā roto i teie mau parau o tā ʻoe i ani ia mātou, i tāparu ia mātou, ʻia nehenehe mātou nā roto i te rāveʻa e te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe teie parau ʻia faʻaarahia, ʻia faʻaʻitehia, e ʻia tuōhia mai tā te ʻāpōsetolo, te pene, ʻĀpōkaripo, te pene 14, mai te ʻīrava 6 tae atu i te ʻīrava 9, e tē faʻaʻite ra ē, e au teie parau ʻia tuōhia i roto i te mau nūnaʻa atoʻa e pārahi nei i te ao nei, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia ʻite i te parau e tē haere ra tātou hia e te vāhi hopeʻa o teie faʻanahoraʻa, mai roto mai iā ʻoe tō mātou Atua, ʻia nehenehe te taʻata atoʻa ʻia araʻaraʻa i te mea tā ʻoe hinaʻaro e tītau mai nei ia mātou. Nō reira te poʻipoʻi nei, e arataʻi ʻoe ia mātou i roto i teie haʻapiʻiraʻa, e nā roto i te pārahiraʻa mai o te Vārua Maitaʻi, e ani atu mātou te mau maitaʻi atoʻa, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. E faʻahaʻamanaʻo ra tātou i te mau hoa here, tei roto, nō te feiā hoʻi rā, tahi ra paha rātou e faʻaroʻo ai, e mātaʻitaʻi mai ai tā tātou faʻanahoraʻa, te faʻahaʻamanaʻo ra tātou, te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa nō te tuatāmaha, tē nā ʻō ra te tiʻaturiraʻa nō a muri atu, te pohe e te ora mure ʻore. E tei roto tātou te haʻapiʻiraʻa toru nō te hepetoma e tē faʻahiti nei te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa toru ē te māramaramaraʻa i te natura taʻata. E tā tātou ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei tē faʻahitihia i roto i te Tenete te pene 2 i te ʻīrava 7, E tē nā ʻō ra, ʻa hāmani ai te Atua ra ʻo Iehova i te taʻata i te repo fenua nei, ʻua haʻapuaʻi ihora ʻoia i te aho ra i roto i tāna ʻāpoʻo ihora, riro aʻera te taʻata ei taʻata ora. I muri mai, hiʻo mai na tātou te parau nō niʻa iho te hōʻē taʻata ora, inanahi nei, hiʻo mai na tātou te vārua e rave i te hara ra ʻo te pohe ia, e i muri mai, e hiʻo, e hoʻi te vārua i te Atua ra. Nō reira, ʻorometua, i niʻa iho i teie nau haʻapiʻiraʻa e piti tā tātou i hiʻo mai inanahi nei, e nehenehe ānei ʻoe e review i mai teie haʻapiʻiraʻa, nā tātou, hou tātou e nuʻu atu ai nō niʻa iho i te nau haʻapiʻiraʻa e toe nei ia tātou i te poʻipoʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Claude, nō te reira e uiraʻa, ʻaore rā nō te reira tītauraʻa, ʻia haʻapoto atu tātou i te mau manaʻo rarahi tā tātou i hiʻo mai i nā mahana tā tātou i rātere mai. Mai tā ʻoe e haʻapāpū ra, te tumu parau nō teie hepetoma, terā ia e nā ʻō ra ē, te māramaramaraʻa i te nātura taʻata. ʻOia hoʻi, tē tītauhia mai ra tātou, faʻaitoitohia mai ra tātou, ʻia māramarama mau i te parau nō te nātura taʻata. E ʻua ʻite atoʻa mai tātou, ʻia i te mau manaʻo mātāmua e hōroʻahia mai ra i roto i te ʻōmuaraʻa, e teie nei haʻapiʻiraʻa, e faʻaitoitohia mai ai tātou, faʻaitoitohia mai ra tātou nō te hiʻo i te nātura taʻata, nō te mea ïa, tē vai ra terā parau tā Tātani i parau mai ē, ʻia pohe noa, ʻia ʻamu noa atu, ʻaore rā, ʻia faʻaruʻe noa atu te taʻata i te Atua, ʻia ʻōfati tā te Atua ture, eʻita paʻi ʻōna e pohe. Tē vai ra te tahi tuhaʻa ʻōna e tāmau noa ai te oraora i muri mai i tōna poheraʻa, ʻia pohe noa atu tōna tino. Teie nei, i te hiʻo mai tātou ʻo Tātani e metua ʻōna nō te haʻavare, te reira parau ra, e ʻere i te parau mau e haʻavare ïa. Tā te Atua i parau mai, tē nā ʻō mai ra te Atua, ʻia ʻamu noa atu ʻoe i tō te rāʻau e ʻite ʻoe i te ʻino, e pohe ʻoe. Te auraʻa ra, ʻia parau te Atua e pohe ʻoe, e pohe roa ïa. E ʻia parau Tātani eʻita ʻoe ʻōna e pohe, e haʻavare ïa te reira parau, nō reira, e tāpeʻa mai ia tātou i tā te Atua i teie nei, tē māramarama atoʻa ra ia tātou, ʻia parau te Atua e pohe, e pohe roa, te auraʻa ra, ʻaita ïa hōʻē ʻohipa faʻahou e toe mai i muri aʻe i te poheraʻa o te hōʻē taʻata. Teie nei, tē hiʻo atoʻa mai ra tātou i terā ʻīrava i roto i te Tohereta i te pene 12, e te ʻīrava 9, e tē faʻaʻite ra ʻia pohe noa atu teie taʻata, tei hāmanihia mai e te Atua i te repo fenua, e tā te Atua i tuʻu atu i te aho ra i roto iāna, ʻia pohe noa atu ʻōna, tē nā ʻō ra, e hoʻi teie tino repo i te repo, mai tā te Atua hoʻi i parau ia Atamu, i roto i te pene 3 e te ʻīrava 19, nō te mea e repo ʻoia, e hoʻi te vārua i te Atua ra i hōroʻa mai ra, terā parau e nā ʻō ra i hōroʻa mai ra, tā tātou ïa e tāpeʻa mai, nō te mea tō te Atua hāmaniraʻa, e aha taua mea tā te Atua i hōroʻa mai, nō roto mai iāna, ʻia riro teie tino repo ei taʻata ora, maoti rā, ʻo te aho ra ïa. E taua aho ra ra, ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te Taramo, Taramo 146, e tē nā ʻō ra, tē reva nei hoʻi tōna vārua, e tē hoʻi nei ʻoia i tōna ra repo. Tē reva nei hoʻi tōna vārua, tē hoʻi nei ʻoia i tōna repo. E teie parau i tātarahia mai nā roto i tō tātou reo e vārua, ʻia hiʻo tātou nā roto i te reo farāni, tē nā ʻō ra e souffle, e aho ora. Teie nei, tē māramarama mai te reira, terā mea e hoʻi atu i te Atua ra, te aho ora ïa, ʻo tei pāpaʻihia i roto i te mea i roto i te Pīpīria, i roto i te Tohereta, e vārua. Haʻapoto noa tātou, te mea hoʻi i te Atua ra, te ora ïa, e pohe hoʻi ïa te taʻata. Nō reira, ʻaita e taʻata faʻahou, ʻua hoʻi te repo i te repo, ʻua hoʻi te ora i te ora ra, ʻaita e taʻata faʻahou. Māuruuru ʻorometua nō teie mau manaʻo review o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nanahi nei. Nō reira, Anselme, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi i mua, e tē nā ʻō ra, ʻaita te feiā i pohe e parau i ʻitea. ʻEre, tē hōroʻahia mai nei te tahi tau pene parau o tātou e tāparu i te feiā e faʻaroʻo mai nei, mātaʻitaʻi mai nei, ʻia taiʻo nō te mea, mea rahi roa te mau faʻahitiraʻa o tei faʻahitihia i roto i te mau pene parau nei, ʻoia hoʻi i roto i te Iopa i te pene 3 i te ʻīrava 11 tae atu i te ʻīrava 13, Taramo 115 i te ʻīrava 17, Taramo 146 i te ʻīrava 4, e te Tohereta i te pene 9, te ʻīrava 5 e te ʻīrava 10. Hou rā tātou e utu ai i roto i teie manaʻo o tei faʻahitihia teie mau pene parau nei, e te uiraʻa, te Anselme, e tē faʻahiti ra te Tohereta i te pene 9 i te ʻīrava 5. ʻEre? E tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua ʻite te feiā e ora nei, e pohe rātou, ʻaita rā te feiā e pohe ra, e parau ʻitea, ʻaita hoʻi a rātou e utuʻa rātou i te fenua nei, e ʻua ʻaramoina hoʻi e rātou. Teie nei, i roto paʻi te faʻahitiraʻa o teie mau pene parau nei, e te mau ʻīrava nei, te uiraʻa, te taeaʻe Anselme, e aha tā tātou e nehenehe e haʻapiʻi mai nā roto i teie mau ʻīrava nō niʻa i te huru o te taʻata i te taime ʻa pohe ai rātou? ʻOia, māuruuru. Te manaʻo, nā mea hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava, Tohereta pene 9 i te ʻīrava 5. Mea pāpū maitaʻi, nā ʻō ra, ʻua ʻite te feiā e ora nei, ʻaore mai ia tātou, te mahana, ʻua ʻite pāʻatoʻa tātou, e pohe. ʻUa ʻite te feiā e ora nei, e pohe rātou. ʻAita rā te feiā i pohe, e parau i ʻitea. E mea pāpū roa teie vāhi. Tātou tē ora nei, ʻua ʻite tātou te hōʻē mahana e tae mai te pohe, e roʻohia tātou i te pohe. Mea nō te feiā e pohe, nā ʻō ra, ʻaita hōʻē parau i ʻitea. Teie nei, e hoʻi mai au i terā manaʻo, te Atua terā e parau mai ra. Te parau nā te Atua terā e parau mai ra, ʻaita e parau i ʻitehia nō te feiā i pohe. E tē hāmanihia nei rā te manaʻo, ʻaita e pohe nei te taʻata, e haere e hoʻi te vārua i te Atua ra, te parau te ʻīrava, mea ʻaita paʻi te ʻīrava e faʻaʻite mai, e aha rā te ʻohipa e tupu i roto i tō rātou hoʻiraʻa atu i niʻa i te raʻi. Mai te mea ra, ʻua ʻaramoina tō rātou parau. E inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou i te hōʻē ʻīrava parau i roto i te Torinetia 1, pene 15, mai te ʻīrava 50. Tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, te taime noa ʻia hoʻi mai Ietu, ʻia ʻoto te pū, i reira e tauihia ai teie tino tāhuti noa, e tino tāhuti ʻore, teie tino tā tātou i ʻite e pohe ʻōna, e tauihia ʻōna i tino, ʻeita ʻōna e pohe faʻahou, i reira te Atua e rave ai te mau taʻata nō te ʻāfaʻi i niʻa i te raʻi, e te feiā anaʻe i faʻaroʻo i roto i te parau a te Atua. ʻIa hiʻo nei tātou, mea pāpū maitaʻi te faʻahitiraʻa. E te mau haʻapāpūraʻa atoʻa i muri mai, ʻaita e parau i ʻitea ra, e ʻaita hoʻi ʻo rātou e utu atoʻa i te fenua nei. ʻAita tō rātou parau faʻahou, e haʻamanaʻo-noa-hia tō rātou roʻo, tā rātou ʻohipa i rave. E tē faʻaʻite atoʻa ra te parau nā te Atua, i terā, te mau puta ʻApotarupo, e tāpaʻohia rā te ʻohipa a te taʻata ora. I roto i te hōʻē puta haʻamanaʻoraʻa, e te hōʻē puta ora, e vai ra i niʻa i te raʻi. Te reira tā te Atua i faʻaʻite mai, ʻaita i parauhia mai e mai te aha rā te huru o tō rātou oraraʻa, tē haʻamau ra rā rātou, mai te ʻohipa rā tā rātou i rave, te taime tē ora ra, ʻua tāpaʻohia te reira mau ʻohipa, e tē tae te mahana haʻavāraʻa, e reira e heheuhia mai taua mau puta ra, mea ʻo te Atua rā tē haere mai, tē pou mai i te fenua nei, e faʻatiʻa mai te feiā i pohe, nō te rave i tā rātou utuʻa. Te feiā e rave i te ʻohipa maitaʻi, tē faʻaroʻo i te Atua ra, e utuʻa maitaʻi ia. E te feiā ʻo tē rave i te parau ʻino ra, ʻo tē ʻore e haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, e amo atoʻa rātou i te utuʻa ʻino. Nō tā rātou ʻohipa i rave, te taime tē ora ra. E hōʻē mea, vāhi pāpū tāʻu e hiʻo ra. ʻAita hōʻē vāhi noa o te Pīpīria e parau mai ai, te taime ʻoe e pohe ai, e te tētoni paʻi ʻoe e pohe ai, e hoʻi tō ʻoe tino i roto i te repo, e hoʻi tō ʻoe vārua i niʻa i te raʻi. ʻAita te ʻīrava, ʻaita te Pīpīria e faʻaʻite i te reira manaʻo. Tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, taime ʻoe e pohe ai, hoʻi ʻoe i roto i te repo, tīaʻi atu ai ʻoe, ʻia ʻoto i te pū, ʻia tae tō Ietu hoʻiraʻa mai, nā Ietu e faʻatiʻa mai iā ʻoe, nō te ʻāfaʻi iā ʻoe i niʻa i te raʻi. Te vāhi, te tahi ia manaʻo tāʻu, i niʻa i te ʻīrava. I niʻa i te mau ʻīrava nei, ā? E mea rahi atu ā te mau manaʻo e faʻaʻite ra, i roto tō rātou aroha, i roto i te ʻīrava 6, tō rātou aroha, tō rātou riri, e tō rātou feʻiʻi, ʻua mou anaʻe ia. ʻAita hoʻi ā rātou tuhaʻa e a muri noa atu, i te mau mea atoʻa e ravehia i raro aʻe i te mahana nei. Nō reira, te parau nō te ʻaramoina ra, ʻaita ia hōʻē, ʻaita ʻAita paʻi hōʻē poroporo mai, mai terā te huru tō rātou oraraʻa i roto i te menema, ʻaore rā, mai terā te huru te feiā i haere atu i niʻa i te raʻi. ʻAita hōʻē faʻahitiraʻa i niʻa i te reira vāhi. Tā rātou rā ʻohipa i rave i te taime ora ai, ʻua tāpaʻohia i roto i te puta haʻamanaʻoraʻa. Māuruuru, ā? ʻOrometua, i roto paʻi teie mau ʻīrava o tei faʻahitihia, tē faʻahiti ra te ʻīrava 13 te pene 3 o te puta Iopa, tē faʻaea nei rātou, tē taʻoto nei rātou. I roto i te Taramo 115 te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra ē, ʻaita rātou e ʻārue nei i te Atua, e māmū noa rātou. Te Taramo 116 te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ē, ʻaita rātou e manaʻo ra. Te Toherete te pene 9 te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra ē, ʻaita rātou i ʻite te hōʻē noa aʻe mea, e te ʻīrava 10, nō teie noa hoʻi pene, ʻaita rātou e rave nei i te ʻohipa, e ʻaita rātou e tuatāpapa nei, e ʻere i te mea itoito roa, ʻia au paʻi, te manaʻo tō tātou, Anselme i rāveʻa nei, te tahi manaʻo te ʻorometua, tē nā ʻō ra ē, auē te hāmani ʻia pohe. Teie nei, ʻaita e oraraʻa i ʻite ʻorehia, ʻia pohe anaʻe tātou, ʻua hope ia. Teie nei, e aha paʻi, te tahi manaʻo tō ʻoe, nō te mea, tē faʻaʻite mai nei te Pīpīria ia tātou ē, ʻia pohe anaʻe te hōʻē taʻata, ʻaita e mea e nehenehe e faʻahou e matara mai, mai roto mai te hōʻē taʻata pohe. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, ʻorometua? ʻOia, huru e te reira manaʻo, tē faʻatano noa hoʻi ia i te māramarama i terā parau tā te Atua i parau mai. ʻUa ʻamu anaʻe ʻoe i tō te rāʻau e ʻite ai ʻoe i te maitaʻi e te ʻino, e pohe ʻoe. Mea taʻa maitaʻi ia ē, te auraʻa o te pohe i te reira taime, i te mea, ʻia ʻamu ʻoe i te rāʻau tā te Atua i parau mai ʻeiaha e ʻamu, tē ʻōfati ra ʻoe i te reira parau nō ʻō mai te Atua ra, e i roto roa i te hōhonuraʻa, ʻua faʻaoti ʻoe i roto i tō ʻoe ʻāʻau ē, e faʻatea ʻoe iā ʻoe i te Atua, te Atua, te pū ia o te ora, i terā hoʻi tā ʻoe parau inanahi ra, ʻia faʻatea mai te taʻata iāna i te ora, ʻaita faʻahou ʻōna i roto faʻahou i te ora, tei hea roa te taʻata hou ʻōna hāmanihia mai ai, hou ʻōna parauhia ai ē, e taʻata ora. ʻAita ʻōna e vai ra, te mea e vai ra, te repo fenua, e te ora nō ʻō i te Atua ra. Rave te Atua i te repo fenua, hāmani mai te taʻata, ʻaita te Atua i te ora i roto iāna, e ʻere ʻōna i te taʻata ora. Te taʻa mai, mai te reira noa ia taime, teie taʻata, te tuʻuraʻa mai te Atua, i te riroraʻa mai ʻōna ei taʻata ora. Te auraʻa ra, nā mua atu, e ʻere ʻōna i te taʻata ora, ʻaita. ʻAita paʻi ʻōna, e? Te taʻa mai te ʻere. Teie nei, tē horo ʻo Sam, teie ʻīrava i roto i te Tohereta i te pene 9 ʻīrava 5, ʻua ʻite te feiā e ora nei, e pohe rātou, ʻua tano maitaʻi, ʻaita rā ā te feiā i pohe ra, e parau ʻitea, te auraʻa ra, ʻua ʻaramoina ia tō rātou parau. E haere mai roto i te ʻīrava 10, nō reira te faʻaitoitoraʻa, e faʻaitoitoraʻa ia terā, e faʻaitoitohia mai nei ia tātou te feiā ora, te feiā paʻi, tei roto noa rātou i te ora, ʻaita rātou i ora, i pohe atu ra, tē nā ʻō ra, ʻīrava 10, ʻo tei ʻitea iā ʻoe tā tō rima e rave ra, ʻa rave, mā tō pūai atoʻa ra, nō te aha, nō te mea ʻaore hoʻi ʻohipa, ʻaore e ʻimiraʻa, ʻaore hoʻi e ʻite, ʻaore hoʻi e paʻari i te ʻāpoʻo tā ʻoe e haere na. Teie ʻāpoʻo ra, ʻo te aha ia, ʻo te menema ia i te taime ʻa pohe ai te hōʻē taʻata. Teie nei terā mau ʻīrava tā ʻoe e hōroʻa mai ra i roto i te Iopa, pene 3, ʻīrava 11, haere atu i te 13, e te Taramo. Teie nei, ʻo Iopa i tōna tau, tē fārerei ra ʻōna i te ʻati e te māuiui. Nō reira, nō reira ʻōna i nā ʻō ai ē, ʻāni paʻi vau i te fānauraʻahia mai ra, i reira hoʻi paʻi au te poheraʻa atu, e ʻite ʻoe e fānaʻo i te mau māuiui. Te auraʻa ra, ʻia nō te aha, nō te mea ʻia pohe na, ʻua ʻaramoina e te mau mea atoʻa, ʻaita e māuiuiraʻa, nō reira au manaʻo Iopa i parau ē, ʻāni vau i pohe ra, te auraʻa, mea maitaʻi ia te pohe i te ora noa mai ʻoe, faʻaruʻe noa ʻoe i te tāpū ʻati e te māuiui taʻatoʻa. E te reira tāpū ʻati, nō ʻō mai te reira i te ʻenemi ra, i taiʻo tātou i roto i te Tenete pene 3 ʻīrava 22, tō te ʻenemi hinaʻaro, terā raveraʻa a te taʻata i te hara, e tae mai i te mau fifi, hinaʻaro ia te ʻenemi, ʻia ʻamu ʻōna i te rāʻau ora. E ʻia ʻamu na ʻōna i te rāʻau ora ra, e riro mai ʻōna ei taʻata hara, e a muri noa atu. Nō reira, e te Atua, ʻaita te Atua e hinaʻaro i te reira, e oraora noa ʻoe i roto i te maʻi, i roto i te ʻoto, e te māuiui, i niʻa noa i, i roto noa i te autā, i niʻa i te ʻoe maʻi, e a muri noa atu, ʻaita te Atua e hinaʻaro mai te reira, nō reira ʻōna e pāruru ai, e hōroʻa mai ai te mau merahi nō te pāruru i terā rāʻau, e tīaʻi i terā rāʻau, e ora. Te auraʻa ra, terā mau ʻīrava atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i muri mai, tē haʻamāramarama noa ra i terā parau i te iho i roto i te Tohereta, tae noa atu i roto i te Taramo, tē nā ʻō ra, ʻia haere, Taramo 115, ʻaita e haʻamoriraʻa faʻahou, ʻaita e tuatāpaparaʻa faʻahou, ʻua hāmani na te reira taʻata i te hōʻē fare, e pohe atu ra ʻōna, ʻaita i oti, e vai noa ʻōna mai te reira e a muri noa atu. ʻUa riri na ʻōna i te hōʻē taʻata, ʻua pohe na, ʻaita faʻahou te reira mea. Te auraʻa ra, ʻua ʻaramoina mau, tē tāpeʻa mai te reira ia tātou ē, te taʻata, i te taime tē ora ra ʻōna, ʻa faʻaitoito, ʻia ʻimi i te Atua, nō te mea, te taime ia tā te Atua i hōroʻa mai, nō tātou, nā roto ia Ietu i te oraraʻa i tōna ora, e taime paʻi te reira, nō tātou, nō te tātarahapa, e hoʻi mai te Atua, nā mua aʻe te pohe. ʻIa pohe na, ʻaita e au te taʻata taʻatoʻa ʻia mārama mai tā te Atua parau, ʻua pohe na te hōʻē taʻata, ʻaita e tuatāpaparaʻa faʻahou, ʻaita e faʻanahoraʻa faʻahou nō te rave i tā te Atua, ʻua pohe. E au te taʻata tātaʻitahi, ʻia faʻaoti i tāna faʻaotiraʻa, tē taiʻo ra tātou i te reira manaʻo atoʻa, i roto i te Roma pene 14, ʻīrava 12, e? Tē nā ʻō ra e tiʻa atu te taʻata tātaʻitahi nōna iho, i mua i te Atua, ʻia tae te taime haʻavāraʻa, ʻia au i te faʻaotiraʻa tāna ia. E ʻite e nehenehe e parau atu, ā, nō mea, nō mea, nō mea, ʻaita, hōroʻa mai te taʻata i te faʻaotiraʻa, māʻiti ra paʻi i te tiʻamāraʻa, nō te taʻata tātaʻitahi. Māuruuru ʻorometua nō teie mau manaʻo nei, teie mau tātararaʻa, nō reira, haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mau haʻamāramaramaraʻa nō roto mai i tāna parau, mai tā te ʻorometua e faʻahiti ra, e tā te Pīpīria e faʻahiti ra, tei ia tātou ra tātaʻitahi te māʻitiraʻa, te mea e au ia tātou i hinaʻaro ānei te ora, ʻaore rā te pohe. Nō reira, tē faʻahaʻapiʻi mai nei te Pīpīria ia tātou ē, te pohe, ʻo te hōʻē ia taʻoto i reira tātou e faʻaara noa, e faʻaaraara noa ai i te reo o Ietu. Tē faʻahitihia ra te parau nō te ʻEvaneria a Ioane te pene 11, ʻīrava 11, e tae atu i te ʻīrava 14, tē faʻahitihia ra, te taeaʻe Anselme, te parau nō te poheraʻa o Rātaro, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou, ʻia au teie hiʻoraʻa, e au te reira e haʻamāramarama ia tātou ē, te mana o te ora, tei ʻō ia i te Atua ra. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe? Vai mea tātaʻi roa hoʻi e faʻahiti ra, mea te taime i tae mai ai te parau faʻaara nō roto mai nā tuahine o Rātaro. Mai te mea ra tē maʻihia ra ʻo Rātaro, ʻua haʻataupupū Ietu nō te haere fārerei. I roto i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, i nā reira atu ra ʻoia, e oti aʻera te parau atu ra ʻoia ia rātou, ʻua taʻoto tō tātou hoa ʻo Rātaro. Tē haere nei rā vau e faʻaara iāna. I roto i te taime mātāmua, tē parau ra Ietu, ā, ʻua taʻoto ʻo Rātaro. E haere rā vau e faʻaara iāna. Te reira rā e manaʻo, nā ʻō pāhono mai ra te mau pipi, e te Fatu, tē taʻoto ra ʻoia, e ora ia. I roto i te ʻīrava 13, e mea te mau pipi terā e ui ra. I roto i te ʻīrava 13, nā ʻō ra, nō te pohe te parau a Ietu i parau atu ra. I manaʻo ra rātou e nō te taʻoto mau tāna i parau mai ra. ʻUa manaʻo te mau pipi i niʻa paʻi i terā parau tā Ietu ē, ā, tē ʻua taʻoto Rātaro, e haere vau e faʻaara iāna. Manaʻo ra terā mau pipi. 14, nā ʻō ra, ʻua faʻaʻite hua atu ra Ietu ia rātou, ʻua pohe roa ʻo Rātaro. E parau nō te pohe o Rātaro, e ʻia tae atu Ietu i roto i te ʻoire o Rātaro, ʻa maha atu ra ia mahana i maʻiri. Maʻiri. Tei roto ia te tino o Rātaro i te menema. ʻUa oti tōna parau, e te parau ra te nā tuahine, ʻai, ʻua hau, ʻua haʻamata ia te tāhuti. ʻUa haʻamata paʻi ia te pē. Noa atu rā te reira, ʻua faʻaara Ietu ia Rātaro. Teie nei, ʻia hiʻo nei mai tātou i roto i te Ioane, te pene 5, ʻīrava 21, 29. Tē nā ʻō ra, e faʻaara mai ra te ʻīrava ia tātou. ʻEiaha e māere i te reira. Tē fātata mai nei hoʻi te hora, e faʻaroʻo ai te feiā atoʻa i roto i te ʻāpoʻo ra i tāna reo. E haere mai i rāpae, e te feiā i mau na i te parau maitaʻi ra, e tiʻa mai ia e rave i te ora, e te feiā hoʻi i mau i te parau ʻino ra, e tiʻa mai ia e rave i te pohe. Mai te mea ra, i ʻō nei, mea haʻapāpū maitaʻi ia te ʻevanelia i te faʻaararaʻa mai ia tātou. ʻEiaha e māere, ʻaita e faʻanahoraʻa taʻa ʻē atu, ʻua pohe anaʻe te hōʻē taʻata, ʻua faʻaea tāna ʻohipa, ʻua faʻaea tāna ʻimiraʻa, tāna ʻārueraʻa, tāna haʻamaitaʻiraʻa a te Atua, ʻua faʻaea. ʻAita te Pīpīria e faʻahiti noa mai ē, hōʻē tuhaʻa, i roto i te raʻi, tē ʻārue mai ra rātou, tē haere atu ra rānei te pureraʻa, ʻua faʻaea. ʻEiaha paʻi tātou e māere i te reira. Terā rā, e tae mai te hora, e faʻaroʻo ai te feiā atoʻa i roto i te ʻāpoʻo ra i tāna reo. E taime tē faʻataʻahia e te Atua, nā te Atua e faʻataʻa, e ʻo te Atua tē parau mai nei. ʻUa faʻataʻahia hōʻē taime, e nehenehe teie feiā i pohe, e faʻaroʻo i te reo o te Atua. E tiʻa mai ia rātou i niʻa. I roto i te ʻīrava 29, nā ʻō ra, e haere mai ai i rāpae. E te tahi haʻapāpūraʻa, i mau ʻīrava i muri mai, nā ʻō ra, e te feiā i mau na i te parau maitaʻi ra, e tiʻa mai ia e rave i te ora. Te feiā, te mea tē ora nei tātou, ʻia pohe anaʻe. ʻUa rave anaʻe tātou i te mea maitaʻi, e faʻatiʻahia mai nō te rave i te utuʻa maitaʻi. Tā te ʻīrava e parau ra, e te feiā i mau na i te parau, te feiā hoʻi i mau na i te parau ʻino ra, e tiʻa mai ia e rave i te pohe. ʻAhiri paʻi te mea ʻia pohe anaʻe te hōʻē taʻata, e haere tōna vārua i te raʻi. ʻUa oti paʻi tōna parau i tuatāpapahia. ʻUa oti paʻi e faʻanahohia a te utuʻa maitaʻi. Teie, ʻaita, ʻia tae roa i te taime e faʻatiʻahia mai ai te mau taʻata atoʻa mai roto mai te ʻāpoʻo o te pohe. ʻIa ʻoto i te pū, tā Pauro e parau ra, ʻia ʻoto i te pū, e pou mai ai te mea rahi, e faʻatiʻahia mai te feiā i pohe. E reira rātou e rave i tā rātou utuʻa, e reira tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, ʻitehia ai tō rātou parau, e aha rā tā rātou e rave. Mea pāpū maitaʻi, tē rave i te parau maitaʻi ra, e utuʻa maitaʻi. ʻĀreʻa tē rave i te parau ʻino ra, e utuʻa ʻino ia. Nō reira, teie te mea faʻaineineraʻa. I haere roto i te taime pohe ai, ʻaita e faufaʻa, ʻaita e faufaʻa faʻahou. Māuruuru te nō teie mau manaʻo nei, teie nei, te ʻorometua. ʻIa au paʻi te faʻahitiraʻa a Iopa, i roto i tōna autāraʻa, nō tōna māuiui, e te tātara, tē faʻaʻite mai nei i te mau puta Taramo ia tātou, te puta Tohereta, ia tātou ē, e aha te rāveʻa tā te Atua i faʻataʻa, i faʻanaho nō tātou ʻo tei hara, ʻo tei topa i roto i te pohe, e aha te mea e ʻoi ia tātou ʻia māramarama, e tē faʻaʻite nei te ʻApotarupo i te pene 1, te ʻīrava 18, ʻorometua. ʻApotarupo, pene 1, te ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o te ʻīrava nei. ʻO vau teie e ora nei, pohe noa ai au e inaha, e tiʻa vau i te oraraʻa e a muri noa atu, ʻāmene, e tei iāʻu te tāviri o te pohe, e tō Hāte. ʻEre, tē taʻa ra ia tātou ē, i roto paʻi i te tereraʻa o te oraraʻa o te taʻata hara, ʻo tei topa i roto i teie fifi nei, e te hopeʻa ʻua pohe, e tē hāmani nei te taʻata i te mau manaʻo atoʻa. ʻEre, teie nei, e hōʻē noa rāveʻa tā te haʻapiʻiraʻa, tā te parau nā te Atua e hinaʻaro nei e tūraʻi ʻia māramarama te taʻata, ʻoia hoʻi, ʻia hoʻi ia i roto i te parau nā te Atua, ʻia hoʻi i roto i te Metia, te reira paʻi te tāviri o te ora e nehenehe e faʻanahohia ai te taʻata. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, ʻorometua? ʻOia mau, parau tano roa te reira, te tāviri nō te taʻata e māramarama ai ʻōna, tā te Atua ʻia parau. Nō te mea te tāviri tā te Atua i faʻaʻohipa nō te mau mea atoʻa tāna i hāmani, e nō reira, te tāviri tāna i faʻaʻohipa nō te mau mea atoʻa i te taime te taʻata topa i roto i te hara, nō te faʻaora faʻahou mai i te taʻata, nō maoti rā, ʻo tāna ia parau, e tāna parau, ʻo Ietu Metia ia, terā ia tāna parau, tē vai ra te tahi reo e nā ʻō ra te parau a te Atua, ʻo te manaʻo ia o te Atua mai roto roa mai tō te hōhonuraʻa o tōna ʻāʻau, ʻo tē faʻariʻohia atu e te tariʻa taʻata, ā? Te parau a te Atua, e ʻere noa terā paʻi parau tei faʻaroʻohia e te tariʻa, ʻo tei hiʻorohia ra e te mata, ʻo tei tāpeʻarohia e te rima, e ʻo tei haere taʻata roa mai, ʻo tei tae taʻata roa mai, ʻoia, ʻo Ietu. E ʻo Ietu, tē parau ra hoʻi Ietu ē, ʻo vau te māramarama nō teie ao. E ʻia fāriʻi ʻoutou iāʻu ra, ʻoutou ïa e riro mai ʻoutou ei māramarama nō teie ao. E ʻia riro ʻoutou ei māramarama nō teie ao, ʻeiaha ïa ʻoutou ʻia pārahi, ʻia tuʻuhia i raro aʻe i te vairaʻa, ʻia tuʻuhia rā i te vairaʻa, e ʻia māramarama te taʻatoʻaraʻa. Te ʻohipa ïa tā te mau tamariʻi nā te Atua e rave nei, maoti rā, te faʻaʻiteraʻa i te taʻata, te tāviri, e matara i tōna fifi, e matara i tōna feruriraʻa, e ʻāfaro ʻōna i tōna ora, tā te Atua ïa parau. ʻIa parau mai te Atua i te hōʻē parau, ʻeiaha te taʻata e faʻahuru ʻē i te reira parau. E ʻia haere na mau Tātani, e ʻenemi ʻōna nō te Atua, e faʻahuru ʻē, ʻeiaha ïa tātou e tuʻu i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i taua parau ra. E taua parau ra, e haʻavare ïa. Tē haʻavare mai ra ʻo Tātani i niʻa i te huru o te Atua. ʻO Atamu mā ʻo Eva, ʻua haʻavarehia rāua i niʻa i te huru o te Atua, ʻia parau mai ʻo Tātani ē, nā hea parau, eʻita ʻōrua e pohe. Tē tāpū ra ïa i terā parau mau tā te Atua, e parau ra te Atua e pohe, te auraʻa, ʻaita faʻahou, tē parau mai ra ïa teie, eʻita ʻōrua e pohe, te auraʻa, e vaivai oraora noa. E au ai te taʻata ʻia māramarama mai, ʻia parau na e te Atua e pohe, ʻaita e ʻere ïa e pohe ora, ʻere paʻi, ʻere ïa e pohe ora, terā e manaʻo na e pohe ora ra, terā ïa mea ʻānoʻo ïa, terā ïa tā te Atua e parau, ʻia ʻoe ʻamu i te rāʻau, e ʻite ai te maitaʻi, e te ʻino. Mai ia tātou i teie mahana, tō tātou ora i roto i te ao, nō te mea ʻua ō mai te ʻenemi, tē vai ra te taime, mea ʻāfaro mai i te ea, e tē vai ra te taime, e aha, e maʻi, e autā, ʻaita, e ʻere te reira tā te Atua hinaʻaro mea ʻānoʻi, e tē vai ra tā te Atua hinaʻaro, e maitaʻi anaʻe. ʻIa hoʻi na mai Ietu, e tumu hoʻi tā te Atua ʻōpuaraʻa, e maitaʻi anaʻe. Teie nei te hinaʻaro e parau i terā parau i rave ra, i roto i te Iopa, tā ʻoe e hora, hora te uiraʻa, tē faʻaʻite mai ra, ʻia ʻoto na te taʻata, ʻia māuiui na te taʻata, e autā te taʻata, tē faʻaʻite mai ra, ʻo vai te tumu te reira, ʻia taiʻo tātou i te pene 1, te pene 2, ʻo Tātani te tumu i te reira. Teie nei, ʻia ʻoto ana te hōʻē taʻata, e māuiui, e ʻoto paʻi ʻōna, tē faʻaʻite ra ʻōna, ʻaita ʻōna e ʻāfaro ra i te ʻoto, te auraʻa ra, tē haʻapāpū ra ïa tāna ʻotoraʻa, e tāna māuiuiraʻa, mea maitaʻi aʻe hoʻi tā te Atua. ʻOia hoʻi, terā, ʻaita paʻi, ʻeiaha paʻi ʻōfati tā te Atua, e faʻaroʻo noa i te Atua, mea maitaʻi aʻe hoʻi. Te reira ïa tā te Vārua hinaʻaro e haʻamāramarama noa ia tātou i te mau taime atoʻa, ʻia hoʻi pauroa tātou i roto i tā te Atua parau. Terā parau, ʻaita i faʻaroʻo noa i te tariʻa, ʻua haere roa mai paʻi, ʻua riro roa mai taʻata. E i teie mahana, e ʻere paʻi e, mai terā e parauhia atu i te Faufaʻa Tahito, te Atua nō tātou, e muri iho te Atua i ō tātou nei, ʻaita i teie mahana, hinaʻaro roa te Atua e tomo roa paʻi i roto ia tātou, ā? I roto roa paʻi ia tātou. ʻO Ietu ïa, nā roto i te Vārua Maitaʻi, hinaʻaro na. Amen. Te tāviri, ʻo Ietu Metia. Nō te aha? Nō te mea, ʻua upoʻotiʻa ʻo Ietu i niʻa iho i Tātani. Te auraʻa ra, terā paʻi ʻūputa tā Tātani e tāpeʻa ra, fare ʻāuri, faʻatītī noa ra ia tātou. Haere mai Ietu, nō te haru mai ia tātou, ʻua pau Tātani, ʻua tiʻa Ietu ra e te tāviri, te auraʻa ra, te taʻata e fāriʻi ia Ietu, e taʻata tiʻamā ïa, e fāriʻi, e ora ʻōna i teie nei, ʻeiaha faʻahou ïa mai terā faʻanahoraʻa nā mua, ʻia au i te ao, ʻia au i terā oraraʻa i niʻa i te raʻi, e terā oraraʻa i niʻa i te raʻi, ʻia au i tā te Atua parau, ʻo Ietu te haʻapāpūraʻa pāpū maitaʻi nō te mea, nō niʻa mai ʻōna i te raʻi. Māuruuru, ʻorometua, ʻo te taeaʻe Austin. I roto paʻi i te mau hiʻoraʻa tā tātou i rave mai ra, ʻua ʻē te parau nō te faʻatiʻa-faʻahou-raʻa mai Ietu ia Rātaro, e te parau paʻi nō te pohe, e te parau nō te feruriraʻa hoʻi ra o te mau taʻata, e manaʻo nei ʻia pohe na te taʻata, ʻua oti atoʻa ia parau. ʻEre? E tē haʻapiʻi mai nei te Pīpīria ia tātou mai tā te ʻorometua i faʻahiti ra ʻua ʻē nei, ʻua haere roa mai Ietu i te ao, nō te faʻaʻiteraʻa i te taʻata hara, te taʻata pohe, e tē vai ra te tāviri, e terā tāviri tei iāna ra. ʻEre? E tē faʻahiti ra paʻi tā tātou parau ē, ʻaita te feiā e pohe, e parau ʻitea. ʻEre? Teie nei, ʻua haere mai Ietu nō te faʻaʻite, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama, e te ora, tei ʻō iāna ra. ʻEre? Teie nei, tē vai ra paha te tahi mau manaʻo tō ʻoe, e nehenehe e hōroʻa mai nō niʻa iho i teie vāhi nei. Māuruuru taeaʻe Claude, mai te mea tē ʻapo ra hōʻē manaʻo faʻahou i te mea nei. ʻUa paraparau noa tātou, tē faʻaroʻohia i te mea, ʻia pohe na te taʻata, mai te mea ra e hoʻi te tino i roto i te repo, haere te vārua i niʻa i te raʻi. E te piti manaʻo tā e faʻahiti ra, tē vai atoʻa nei te taʻata, i roto i tā rātou hiʻoraʻa, ʻua tae na te pohe, ʻua oti, ʻaita e parau faʻahou i muri mai. Tē vai ra, i te mea ra e piti manaʻo terā e vai ra teie nei. ʻIa pohe anaʻe, e hoʻi te tino roto i te repo, e haere te vārua i niʻa i te raʻi. Te tahi ia manaʻo. Mai te piti o te manaʻo, tē vai atoʻa nei te taʻata e tiʻaturi, tā rātou tiʻaturiraʻa. ʻUa tae anaʻe ʻoe i te pohe, ʻoti, ʻaita e ʻohipa faʻahou e tupu i muri mai. Mea hape atoʻa terā manaʻo, e piti manaʻo hape terā. Nō te mea, ʻia au tā e parau ra, ʻua faʻaʻite mai te Pīpīria, tē vai ra hōʻē taime tā te Atua e faʻataʻa, e faʻatiʻa faʻahouhia mai nei. I niʻa i terā manaʻo e pohe anaʻe, ʻua oti te mau mea atoʻa, ʻaita i tano roa. Nō te mea ʻua fafau mai Ietu, ʻua pōro mai Ietu, nō te faʻaʻite mai tātou i te taʻata nei. I muri mai teie pohe tino tā tātou e fānaʻo nei, ʻua pohe Ietu nō tātou. E ʻia fāriʻi nei tātou iā Ietu, nā roto i te faʻaroʻo, nā roto i te auraro, i tāna mau parau, mau faʻanahoraʻa e hōroʻa mai. ʻUa fafau mai Ietu te parau nō te tiʻa faʻahouraʻa, i te reira taime. E nō reira, i roto paʻi i te haʻapiʻiraʻa tā te Pīpīria e vaiiho mai nō tātou, te parau nō te ʻaramoina te mau mea atoʻa. E ʻia pohe anaʻe te taʻata. E ʻeiaha atoʻa rā tātou ʻia hepohepo, i roto i te, tātou e mau Teretitiano. ʻAita tātou e vaiiho mai i roto i te hepohepo. Nō te mea nā mua roa, i roto i te manaʻo o te taʻata, tē vai ra te parau nō te pārataito, e tē vai ra te parau nō te hāte, e reira paʻi terā auahi e ʻamanaʻo nei, e ʻāmuri noa atu. ʻAita atoʻa te reira mau haʻapiʻiraʻa. ʻAita hōʻē vāhi e tē vai ra hōʻē auahi e ʻamanaʻo mai ra, e te feiā ʻino e tuʻuhia rātou i te auahi. E ʻaita atoʻa i terā parau, i roto i te Pīpīria, ʻaita atoʻa i te Pīpīria parau mai, e pohe anaʻe haere te vārua nei, e mai te hara te huru tō rātou oraraʻa. ʻAita hōʻē taʻata noa ʻaita. E nō reira, e hoʻi mai ā tātou i te faʻaotiraʻa tumu mātāmua. E piti faʻaʻiteraʻa parau i ʻitehia tā te Pīpīria e hōroʻa mai. Parau te Atua, ʻamu ʻoe, e pohe ʻoe. Haere mai ra te tahi reo, nā ʻō mai ra, ʻaita, e riro rā ʻoe mai te Atua atoʻa ra. Terā faʻaotiraʻa, nā tātou e rave, ʻoe tāʻu e auraro. Terā reo e parau mai ra, ʻoe ʻamu, ʻoe e pohe ʻoe, nō te Atua terā reo. ʻAore rā te tahi reo e parau mai ra, e ʻamu ʻoe, riro ʻoe mai te Atua atoʻa ra. Teie mahana tē tāmata nei te taʻata te rāveʻa filotofo, tā rātou ʻite ʻaravihi, te ʻimiraʻa te mau pāhonoraʻa, nō te fifi o te taʻata nei. E ʻaita hōʻē ʻohipa i ʻitehia, te feiā i pohe, ʻua mōrohi tō rātou oraraʻa, ʻaita i ʻitehia, e teie paʻi mau ʻēvānaʻa. E aha tā rātou e faʻaʻite mai? Manaʻo noa hia, mai tē vai ra terā, tē vai ra terā, mai te Pīpīria rā, haʻapāpū mai te, mai ia tātou, ʻaita e vāhi tāmāraʻa. ʻIa pohe nei, ʻaita e haere hōʻē vāhi i reira tāmāhia ai tā ʻoe hara. ʻAore rā, tē vai ra hōʻē vāhi, tē ʻamanaʻo ra hōʻē auahi mure ʻore, e hurihia atu te taʻata ʻino i roto i reira. E te piti o te manaʻo atoʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai, mea pāpū maitaʻi, e? Faʻaʻite mai ra te Pīpīria, tē vai ra hōʻē utuʻa. E au terā ʻīrava tā tātou i ʻite i roto i te Ioane i te pene 5, ʻīrava 28, 29. Te feiā i mau i te parau mau nā te Atua, tei faʻaroʻo i te Atua, e faʻatiʻahia mai rātou nō te rave i te utuʻa maitaʻi. Te reira rā, ʻua faʻaʻite te Pīpīria. E te feiā ʻo tei rave i te parau ʻino, tei ʻore e haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, e faʻatiʻa atoʻahia mai rātou nō te rave i te utuʻa ʻino. I te reira taime te utuʻa ra, te utuʻa e hōroʻahia ai. Te mea tā tātou e ora nei, parau tō mau metua, ʻua pohe rātou, ʻua taʻoto rātou. ʻAita rātou i ʻite mai ra, e aha te ʻohipa tāʻu e rave ra i teie mahana. ʻUa ʻaramoina. ʻAita atoʻa rātou e faʻanaho mai ra te tahi tāpura ʻohipa. Nā tātou rā, e ora, tē ora nei, e rave tā tātou mea maitaʻi, māʻiti te mea maitaʻi. E nō reira, parau nō te oraraʻa o te taʻata nei, tei niʻa i tā tātou faʻaʻite, tā tātou māʻitiraʻa, tā tātou faʻaotiraʻa. ʻO vai tāʻu e auraro? E piti reo e parau mai nei, rave ʻoe terā, faʻaroʻo ʻore ʻoe, e pohe ʻoe. E auraro ʻoe, e maitaʻi ʻoe. Nō reira, nō te mea rā te Atua tei parau mai, ʻeiaha e ʻamu, ʻeiaha e haʻuti terā, ʻeiaha terā faʻanahoraʻa, e pohe ʻoe. ʻEiaha e rave. Rave haʻapaʻo nei e parau nā te Atua. E ʻaita te Atua e parau noa mai, ʻua ʻohipa roa mai paʻi te Atua nā roto i tāna tamaiti iā Ietu, ʻua haere roa mai te fenua nei, nō te haʻapiʻi i te taʻata nei, i roto i te oraraʻa mahana tātaʻitahi, rotopū i tōna nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻaita rā ʻĪteraʻera e haʻapaʻo. E nehenehe nō te mea ʻaita ʻĪteraʻera e haʻapaʻo, ʻeiaha atoʻa ia tātou haʻapaʻo. ʻO Ietu, ʻua haere mai, e ʻua pohe roa i niʻa i te tātauro, nō te hōroʻa mai terā ora nō tātou. Māuruuru te taeaʻe Anselme, nō reira, te ʻorometua e tāpeʻa mai ʻoe i te tahi e piti taramo. Taramo 115, e te taramo 146. I roto i te pene 15, tē nā ʻō ra taramo 15 ē, i te ʻīrava 17, E tē faʻataʻa nei teie taramo ia tātou te vāhi tei reira te feiā pohe i vāhi nō te māmū noa ra. Nō te mea ē, e ʻore te feiā i pohe ra e haʻamaitaʻi i te Fatu. Te piti o te taramo, tē nā ʻō ra te taramo 146 i te ʻīrava 4 ē, ia au i teie taramo, e faʻaea te mau ʻohipa māramarama a te taʻata i te pohe, e tē pohe nei tō rātou aho, e hoʻi ia rātou i te repo, e ʻia tae i taua mahana ra, ʻua moʻe ē tō rātou manaʻo. I roto i te ʻEvaneria a Ioane te pene 14 i te ʻīrava 6, ʻīrava mātauhia teie e tātou, e te feiā hoʻi ra tē hiʻo nei i te parau nā te Atua, tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau e te ora. ʻAore roa te taʻata e tae i tōʻu Metua ra, maoti nā roto anaʻe iāna. I roto i te faʻaʻiteraʻa tā Ietu i rave nō te taʻata ʻia nehenehe te taʻata ʻia ʻite ē, tei hea te ora, mai tā tātou i faʻahiti i rave ra, i roto i te ʻīrava tē haʻapāpū ra ē, tei ia Ietu anaʻe ra te ora. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō te faʻataʻa maitaʻi ia tātou, ʻia māramarama tātou ē, ʻia pohe anaʻe te mau mea, te feiā maitaʻi, te feiā maitaʻi ʻore, ʻere, hōʻē ā tō rāua faʻanahoraʻa tei roto hoʻi i roto i te menema. ʻIa pohe anaʻe te hōʻē taʻata, ʻaita e parau faʻahouraʻa nōna, ʻere, e aha rā te fā e au ia tātou ʻia tāpeʻa mai, ʻoia hoʻi, te mea ia tā te Atua, te mea tā Ietu i faʻataʻa nō te feiā ʻo tei hāmanihia ia au i tōna hōhoʻa. ʻOrometua. Te huru noa roa i te reira mau parau atoʻa, e hiʻo i te Atua nāna e arataʻi ia tātou. Huru e, e faʻaroʻo ia Ietu, e faʻaroʻo ia i tā te Atua parau, nō te mea ʻo Ietu, te parau ia nā te Atua, ʻo te Atua teie e paraparau mai nei. Nō reira, ʻia parau anaʻe mai te Atua, mai tāna i parau ia Atamu, e ʻamu ʻoe i te rā, ʻeiaha i te rā, faʻaroʻo ia i tāna parau. Tā te Pīpīria e faʻaitoito noa mai ra ia tātou i te mau taime atoʻa tātou e ora nei i roto i teie ao, e ora nei i roto i terā faʻanahoraʻa e arataʻihia paʻi e teie ao, te mana o teie ao. ʻIa haere anaʻe tātou i roto i te Pīpīria, e reira tātou e ʻite e māramarama ai terā mea tā i parau noa ra nā mua e mea tano maitaʻi. ʻIa haere mai i roto i tā te Atua haʻamāramarama, e reira e oti i terā, ʻeiaha, mea taʻa ʻē roa, te auraʻa ra, ʻua vare roa ʻoe i terā haʻavare, e. Nō reira Ietu i parau, e Pāpā, faʻaʻore ʻoe i tā rātou hara, ʻaita rātou i ʻite i te ʻohipa tā rātou e rave ra. Te auraʻa ra, mea aroha roa te taʻata paʻi e hiʻo mai te Atua, e ʻere tōna te aroha naʻinaʻi i te taʻata, nō te mea, hiʻo mai ʻōna i te ʻohipa tā te taʻata e rave ra, ʻua ʻati roa te taʻata, nō te mea, tei roto ʻōna i te haʻavare. Tei roto ʻōna i te haʻavare. Te auraʻa, mea māuiui nō te Atua, nō reira te Atua i tono mai ia Ietu, e tāpeʻa noa tātou i terā parau, haere mai Ietu nō te faʻaʻite i te huru mau o te Atua. E te reira faʻaʻiteraʻa i te huru mau o te Atua, ʻite atu ai tātou i te huru mau o te Atua, māramarama atu ai tātou, i reira tātou e māramarama ai, ʻeiaha e haʻavare, terā tā Tātani i parau mai. Nō reira, te ʻohipa tā Ietu i rave, ʻia māramaramahia atu, nā te reira ʻohipa e vāvāhi i terā haʻavare tā Tātani. Teie nei, te manaʻo, te tahi manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, terā ia i roto i te Taramo 115, pauroa paʻi te reira mau ʻīrava pauroa, nā hea parau, te titiro maitaʻi ra, ʻāpū maitaʻi ra, tāʻamu ra, i hea tā terā faʻahou, e ʻia pohe noa atu te taʻata, ʻaita e faʻanahoraʻa faʻahou nōna, ʻua ʻaramoina tōna parau, te auraʻa ra, te parau nōna nō a muri aʻe, e tuʻuhia ia te reira i mua i te Atua i roto i te haʻavāraʻa. Nō reira, ʻia pohe anaʻe ʻōna, ʻua hoʻi anaʻe te ora i te Atua ra, ʻeiaha atoʻa ia, ʻoia ia tātou ē, tō tātou atoʻa ia rapport, mea nāhea tātou i te oraraʻa i terā taime, hōroʻa mai ai te Atua i te ora i roto ia tātou, e ʻia hope anaʻe, ʻua riro ānei tātou ei tāvini maitaʻi, ʻaore rā, e ʻere i te tāvini maitaʻi. ʻIa pohe anaʻe, e tuatāpapahia ia te reira oraraʻa ia tātou, e te reira ra, terā ia tā Anselme e faʻahiti noa ra ia au i tā te Pīpīria e parau ra, i roto i te, nā hea parau nei, Marati, terā pene 3, ʻīrava 16, e i roto atoʻa i te ʻApotarupo, pene 20, ʻīrava 12, pauroa te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e rave te parau e aha te oraraʻa taʻatoʻa, ʻua tāpurahia te reira i roto i te puta, i mua i te Atua. ʻUa hope anaʻe, ʻua pohe anaʻe te taʻata, ʻaita e hoʻiraʻa faʻahou atu nā niʻa, e hiʻopoʻahia ia te reira, e faʻaotihia atu ai, nō te pātireia ānei, ʻaore e nō te pātireia. I ʻō nei, tē parau mai ra ʻoe nō te feiā atoʻa e pohe, ʻia pohe noa atu te hōʻē taʻata, e haere ʻōna i roto i te ʻāpoʻo, terā ia 1 mētera e 40 te hōhonu, e parauhia te reira e menema, e pou roa te taʻata, e haere pou roa rātou i roto i te menema, hōʻē ā vāhi, ʻaita e faʻataʻaraʻa te taʻata maitaʻi e te taʻata, hōʻē ā vāhi. E terā parau e menema, terā ia parau nō roto mai ʻōna i te reo Hereni, e nā roto i te reo Hereni, tē nā ʻō ra paʻi ē, koimeterion. Ia, koimeterion, ʻoia hoʻi, ʻua faʻaauhia te reira vāhi mai te hōʻē dortoir, parauhia paʻi nā roto i te reo Farāni dortoir, e vāhi taʻotoraʻa. E haere nei tātou i te fare haʻapiʻiraʻa, tē haʻamanaʻo ra i te lycée, e tē vai ra te dortoir, te vāhi taʻotoraʻa o te mau tamāroa, e te vāhi taʻotoraʻa o te mau tamāhine. Te iʻoa, te auraʻa o te vāhi, terā vāhi e parauhia nā roto i te reo Tahiti e haere i Pāʻurani, ʻoia hoʻi, e tanuraʻa maʻi, tōna auraʻa, e vāhi taʻotoraʻa nō te feiā i pohe. E te feiā i pohe, tē vai ra tei pohe i roto i te Mesia, e tē vai ra tei pohe i roto i te ʻenemi. ʻIa tae ana i te faʻatiʻaraʻa, ʻia faʻatiʻahia mai, e riro e taʻahia atu ai, ʻia au i te oraraʻa tā rātou i ora, ʻo tei pāpaʻihia i roto i te puta, e riro e ʻitehia ai ē, ʻua ora mai na rātou, ʻia au i tō te Atua hinaʻaro. ʻAore rā, ʻua hema rātou, e i terā haʻamori tā te Atua, e ʻua peʻe. E riro e taʻahia atu nō te pātireia te tahi, ʻaore rā, e ʻere i tō te pātireia. Māuruuru, ʻorometua. Nō reira, te taeaʻe Anselme, mea ʻāraʻa mai i te faʻahitiraʻa te Pīpīria, nā tātou i te mahana nei. E hora tātou e nuʻu atu i mua, hinaʻaro vau e faʻatae i te tahi tāpaʻo aroha i tō tātou tuahine Georgine, ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoe i te mahana nei. Nō reira, e pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa hopeʻa nō teie poʻipoʻi nei, ʻere, tē faʻahiti nei teie haʻapiʻiraʻa hopeʻa ē, e taʻoto i tōna ra puʻe metua. Teie nei, e rave rahi mau ʻīrava o tei faʻahitihia mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, te faʻahitiraʻa i te Tenete, te pene 25, te ʻīrava 8, Tāmuera 2, te pene 7, Mau Ariʻi 1, pene 2, te pene 22, teie nei, tātou ʻo tē tuatāpapa i te haʻapiʻiraʻa nei, tē nā ʻō ra teie uiraʻa, e te taeaʻe Anselme, e aha paʻi te faʻaravaʻiraʻa tā teie puʻe ʻīrava e hōroʻa mai nei, i te mea, ʻo tā tātou i māramarama i niʻa i te pohe. Parau mau, ʻua faʻahiti na tātou e rave rahi mau manaʻo, e rave rahi mau haʻamāramaramaraʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai nei ia tātou, ʻia au iho ā rā i te huru feruriraʻa o te mau taʻata mai terā tau e tae mai i teie mahana, teie nei, e rave rahi huru faʻahitiraʻa tā te Faufaʻa Tahito i niʻa i te parau o te pohe e te hunaraʻa. Te taeaʻe Anselme. Fai manaʻo pūʻohuraʻa noa, nō te mea mea rahi te mau ʻīrava e hōroʻahia mai, mea rā te pohe rā, mea Aperahama, te mau ariʻi ānei, mea Tāvita. Mea Tāvita mā, e mau ariʻi atoʻa, e te mau ariʻi mai te tāvini mai ia ʻĪteraʻera, tae noa atu mau ariʻi o te ʻore tāvini mai ia ʻĪteraʻera, roto i tā rātou mau faʻanahoraʻa tano ʻore. ʻIa tae rā i tō rātou poheraʻa, mai te mea rā, ʻua hunahia rātou, tanuhia rātou, te vāhi ʻāmui. Teie nei, roto paʻi manaʻo, ʻia vai ʻāmui te mau tino, te mau taʻata atoʻa i pohe, i te vāhi hōʻē. Teie nei, tē vai ra paʻi ia terā manaʻo, roto ia rātou, ʻia nehenehe, ʻia vai ʻāmui noa vai, ʻia ʻore e taʻa ʻē. Mea hōʻē rā manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai. I roto i terā menema tō rātou, noa atu e, ʻia parau tātou i Pāʻurani. ʻAita paʻi terā mau feiā e ʻāparau mai ra. ʻAita rātou e poroporo e fārerei atu te tahi, te tahi. Taʻata iho i roto i tōna menema, taʻata i tōna menema, ʻua faʻaʻāmui, ʻua faʻaʻāmuhu noa rātou. E, mai tā te mau taramo atoʻa e faʻaʻite mai, ʻaita te feiā i pohe ra e ʻārue faʻahou i te Atua. Nō reira, ʻaita tā rātou e faʻanahoraʻa ra, tē faʻaea ra rātou, tē taʻoto ra rātou, tē taʻoto ra te pohe. Teie nei, e aha atu e tā tātou nehenehe e faʻahiti, te manaʻo ra, roto i te mau ʻīrava e hōroʻahia mai, te pupu taʻata o ʻĪteraʻera, ʻua rave rātou hōʻē menema ʻāmui nō rātou, te reira rātou pauroa, te mau hui tamariʻi pauroa, e haʻamanaʻo vau te parau nō Iotefa, ʻua pohe Iotefa i ʻAifiti. E, mai te mea rā, e 400 tiʻahapa matahiti rātou te pārahiraʻa i ʻAifiti, nūnaʻa ʻĪteraʻera vai. Mea ʻua poroʻi rā ʻo Iotefa, i muri mai, ʻia hoʻi noa atu ʻoutou i mea i te fenua ʻĪteraʻera, ʻia rave atoʻahia tōna tōna pera, tōna tino, ʻoia, te mau ivi, e faʻahoʻi-atoʻa-hia. Tē vai ra terā manaʻo, ʻia tāhōʻēhia i te vāhi hōʻē. I roto paʻi ia tiʻaturiraʻa, mai te taime e faʻatiʻahia mai ai, te reira rātou pāʻatoʻa. ʻAita paʻi parau e, ʻāfaʻihia paʻi nei te raʻi, ʻaita. ʻĀfaʻihia rā i roto i te menema hōʻē, e vai ʻāmui noa, tīaʻi atu ai terā mahana, e ʻoto ai te pū a te Atua, nō te faʻatiʻa faʻahou mai te feiā pohe i niʻa, nō te rave i tā rātou tuʻa, ʻia au te ʻohipa i ravehia te taime oraraʻa. Māuruuru, ā? ʻOrometua, i niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa hopeʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻoia hoʻi e taʻoto i tōna ra puʻe metua. E tē hinaʻaro nei teie haʻapiʻiraʻa i te faʻaʻite ia tātou, e te mau hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai, mai tā te taeaʻe Anselme i faʻahiti na te parau nō ʻAparahama, nō Iotefa, nō Iatopa, nō Tavita, te mau ariʻi atoʻa, te mau feiā atoʻa o tei pohe, e tē nā ʻō ra paʻi teie manaʻo nei ē, tē faʻaʻohipa-atoʻa-hia ra te hōʻē ā parau faʻaʻohipahia nō te haʻapohe ia Tavita nō te tahi atu mau ariʻi, te feiā parau-tiʻa ānei, ʻaore rā, te feiā ʻiʻino. Teie nei, i roto i teie manaʻo nei, tē faʻaʻite ra teie mau parau ē, e tāpae tātou pāʻatoʻa i te hōʻē ā vāhi, feiā, e ariʻi noa atu ā ʻoe, e ʻaita noa atu, te vāhi i faʻataʻahia, ʻoia hoʻi, mai tā ʻoe i faʻahiti ra i ʻāruʻa ra, i te 1 mētera i te ʻāfa i te hohonu, e ʻaore rā, e 2 mētera i te roa, te reira te pārahiraʻa taʻatoʻa o te mau taʻata ʻia pohe ana. ʻEre, teie nei rā, hiʻo mai tāua i te vāhi faufaʻa rahi roa, hou tātou e pūʻohu roa i tō tātou manaʻo, e tātara mai tātou i te Tetaronia 1, pene 4. Mai te ʻīrava 13, e tae atu i te ʻīrava 18. Tetaronia 1, pene 4, 13, haere atu i te ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 13 e teie nei, e te mau taeaʻe. ʻAita vau i hinaʻaro ʻia ʻore ʻoutou ʻia ʻite i te parau i te feiā i maʻiri i te taʻoto nei, ʻia ʻore hoʻi ʻoutou ʻia taiā mai te tahi pae ʻaore ō rātou tīaʻiraʻa ra. 14, ʻua faʻaroʻo hoʻi tātou ē, i pohe Ietu e tiʻa faʻahou aʻera i niʻa, ʻoia atoʻa te feiā e taʻoto i roto ia Ietu nei, nā te Atua ia e faʻahoʻi mai e ʻoia atoʻa ra. 15, teie tā mātou e parau atu ia ʻoutou, i tā te Fatu ra parau, ʻo tātou ʻo te feiā e ora, ʻo te toe i te e ora a roʻohia mai ai te Fatu ra, e ʻore e nā mua i te feiā e taʻoto nei. 16. ʻO te Fatu iho hoʻi e te pou mai te raʻi mai, mā te ʻumere, mā te reo o te merahi rahi, e mā te pū a te Atua, e te feiā i pohe i roto i te Metia ra, ʻo te tiʻa mai na ia i niʻa. 17, e muri aʻera, ʻo tātou ʻo te feiā ora e toe ra, e rave-atoʻa-hia mai ia e rātou atoʻa ra i reira, ʻāfaʻihia ai i niʻa i roto i te ata, ʻia fārerei atu i te feiā i roto i te reva nei ra, ʻa pārahi mau atu ai ra tātou i pihaʻi iho atoʻa iho i te Fatu e a muri noa atu. 18, e tēnā na, e haʻamahanahana ʻoutou ia ʻoutou iho i teie nei mau parau. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō te ʻaiso i te mau faʻahitiraʻa o te ʻohipa o te tupu mai nō tātou, hou Ietu e hoʻi faʻahou mai ē. E parau ʻoaʻoa roa teie, te parau ʻoaʻoa nō te feiā tei pohe i roto rā i te Metia. Terā feiā o tei pohe i roto i te Metia, terā ia feiā tē ora ra rātou, ia i te pāpaʻiraʻa a te Tohereta pene 12, e tēnā na e haʻamanaʻo i te hāmani ia ʻoe, i te hia taime i tō ʻāpīraʻa na. ʻOaʻoa ʻoe, ʻia ora e moʻehia ia ʻoe, e tuʻu te Atua i te mau mea atoʻa i te haʻavāraʻa. Te auraʻa ra, te reira ʻoaʻoa, e au ʻōna, ʻia au i te arataʻiraʻa a te ture, mea ʻāfaro, ʻia au ia i te Atua. Te reira faʻaitoitoraʻa, ʻeiaha e tīaʻi ia i terā mau mahana ʻino, terā e fātata mai ra te pohe. E riro e parau ē, ʻaita mai terā. Te auraʻa, te faʻaitoitoraʻa, pāni i te Atua, tē ora ra ʻoe. I teie 55, E ʻimi ʻoutou ia Iehova, ʻoi ʻitea aʻe ʻoia. E? ʻEiaha nā muri mai. E te haʻapāpū roa ra o te reira parau, e mea nā roto i te reo pūai, ʻo Ietu ia, hou Ietu pohe atu ai, tē nā ʻō atu ra, e taʻu Atua, e tē tuʻu atu nei au i taʻu ora, i roto i tō ʻoe ʻapu rima, pohe ihora ʻōna. Te auraʻa, terā te parau mua tā tātou e peʻe. Te auraʻa, te taime tē ora nei tātou, e reira e tano ai mai te roto i te Tetaronia 1, pene 4, ʻia pohe noa atu tātou, tē taʻoto ra ia tātou i roto i te Metia, e mai te Metia i tiʻa faʻahou mai, ʻoia atoʻa ia tātou. Te auraʻa, terā feiā i taʻoto i roto i te Metia, ʻo vai mā rātou, terā atoʻa ia feiā e faʻaʻitehia ra i roto i te ʻApotarupo, ʻia ʻite ʻoe ʻīrava, faʻahiti ʻīrava pene 14, e ʻia tae anaʻe mai tātou i te ʻīrava 13, e tē nā ʻō ra, e faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo nō te raʻi mai, tē nā ʻō ra mai ē, ʻa pāpaʻi na, e ao tō te feiā i pohe, mā te faʻaroʻo i te Fatu e pohe ai ra. Te parau ra hoʻi te Vārua, ʻoia mau, ʻia faʻaea rātou i te rave i tā rātou ʻohipa, e peʻe hoʻi tā rātou ʻohipa ia rātou. Terā ʻohipa maitaʻi tā rātou i rave, nā te reira atoʻa e haʻapāpū nō te parau nō rātou nō a muri iho. ʻEiaha ei taʻata ʻo tē tīaʻi, tē hinaʻaro ra i te ora, ei taʻata rā ʻo tei faʻaorahia e Ietu, ʻo tei fāriʻi ia Ietu, e ʻo tei ora, nā roto ia i te mau ʻohipa maitaʻi atoʻa, haʻapāpūraʻa nō Ietu, tē nā ʻō ra, ʻia pohe noa atu ʻōna, tē tīaʻi ra ʻōna i terā mahana, e hoʻi mai Ietu, e ʻite ʻōna, e ʻite faʻahou i teie faʻanahoraʻa nō teie ao, terā rā ao maitaʻi roa. Hinaʻaro e hōroʻa atu ai te tahi ʻīrava i roto i te Tetaronia, i roto i Torinetia 1 pene 11, ā? Tē nā ʻō ra paʻi, ʻia horo anaʻe te hōʻē taʻata, ā? ʻO vai terā taʻata, ʻaore rā, hōʻē pupu taʻata, ʻo vai terā taʻata e repo nāna. Terā ia taʻata tei manuia, terā paʻi taʻata tei manuia i roto i te hororaʻa. E terā taʻata tei manuia i roto i te hororaʻa, ʻo terā ia taʻata ʻo tei peʻe maitaʻi i te mau arataʻiraʻa ʻo tei haʻapiʻihia mai e ana e tōna taʻata faʻaineine. Hōʻē ā tātou atoʻa, ā? ʻIa peʻe anaʻe tātou, ā, i tā te taʻata faʻaineine ʻo te Atua iho, ʻia pohe noa atu tātou, tei roto ia, tei roto te reira taʻata i te manuia, tei roto i teie mahana, nā, ʻia pohe anaʻe te hōʻē taʻata, e aroha tātou nō te mea, ʻaita paʻi ʻōna i maoro mai, ʻaita, terā taʻata ʻo tei fāriʻi ia Ietu, tei haʻapāpū i tōna oraraʻa, pohe atu ai ʻōna, e taʻata ia te repo ra, nō te mea, ʻua nā mua ʻōna te tae nei i te tāpaʻo, te repo ra ʻōna, nō te mea ʻua peʻe maitaʻi. Te auraʻa ra, faʻaitoito ia tātou, tē ora nei, fāriʻi ia Ietu, ʻa rave mai tā Ietu i parau mai, ʻia pohe noa atu tātou, tē taʻoto ra, mā te tīaʻi i terā mahana, tiʻa faʻahou ra, ʻia hoʻi mai Ietu. Tē ʻoe Sam, te manaʻo poto noa, māuruuru metua, ā? Roto i te rahiraʻa o te mau manaʻo tā tātou e paraparau aʻenei, mea rā, hōʻē vāhi tāʻu e ʻite pāpū maitaʻi ra. I roto i te Pīpīria, ʻaita roa atu hōʻē vāhi i faʻahitihia mai ē, e te taime ʻoe e pohe ai, taʻata parautiʻa nei, e fāriʻi ʻōna i tāna utuʻa maitaʻi i te reira taime, taime e pohe ai. ʻAore rā taʻata parautiʻa ʻore ra, e fāriʻi ʻōna i tāna utuʻa ʻino. ʻAita roa atu. ʻAita te mau pātereareha, mai iā Noa e tae mai i te roaraʻa o te Faufaʻa Tahito, ʻaita hōʻē tuhaʻa noa e faʻahiti mai, ʻia pohe te hōʻē taʻata, tē vai ra tāna faʻanahoraʻa, nō te fāriʻi i tāna utuʻa. E tae mai iā Ietu Metia, tōna parahiraʻa mai te fenua nei, ʻaita roa atu Ietu i haʻapiʻi noa i te reira faʻanahoraʻa. ʻUa pohe nei, ʻua oti, ʻua pohe. E parau nō Rātaro, ʻua faʻaʻite pāpū Ietu, ʻua pohe ʻoia. E haere ra ʻoe e faʻatiʻa. E mau ʻāpōsetolo atoʻa, ʻaita rātou i vaiiho mai i te reira mau manaʻo. ʻĀreʻa rā i roto i te Pīpīria, ʻua faʻaʻite pāpū maitaʻi mai, mā te māramarama maitaʻi, ʻia pohe anaʻe te taʻata, ʻaita ʻōna te reira taime e haere i niʻa i te raʻi. Tā tātou rā e taiʻo nei, roto paʻi ia terā ʻīrava roto i te Tetaronia 1 pene 4, haʻapāpū maitaʻi, ʻia ʻoto te pū a te Atua. ʻIa pou mai Ietu mai i te raʻi, nāna e faʻatiʻa te feiā parautiʻa nā mua roa, nō te fāriʻi, e i te reira taime, tā te ʻīrava e parau ra, ʻāfaʻihia ai te mau taʻata i niʻa i te raʻi. ʻEiaha nā mua aʻe. I terā anaʻe taime e ʻoto terā pū, e faʻaʻite mai, terā te taime e te taʻata e haere i niʻa i te raʻi. Māuruuru te taeaʻe Sam. Nō reira, hou tātou e hoa here mā e ʻōpani roa ai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. Nā reira vau e faʻahoʻi mai tātou i niʻa iho i te upoʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te tuatāmaha. Tē nā ʻō ra paʻi e te upoʻo parau ē, e au ia tātou ʻia tapitapi, ʻia nehenehe tātou ʻia, tē nā ʻō ra te tiʻaturiraʻa nō a muri atu. I teie taime tē ora ra tātou, e ui tātou ʻia tapitapi, e aha tō tātou oraraʻa, nō a muri atu, tē faʻahiti ra te pūʻoiraʻa o teie manaʻo ē, nō te pohe, e ʻaore rā, nō te ora mure ʻore. E tei ia tātou ra te tiʻamāraʻa ʻia māʻiti, e aha rā te mea tā tātou e hinaʻaro ʻia faʻaoti. I teie taime, tē ora ra tātou ʻia hiti e ʻia pohe, ʻua ʻaramoina ia te mau mea atoʻa. Te hiʻoraʻa tā tātou e faʻaroʻo. Tō te Atua e parau mai, ʻaore rā, tā te ʻenemi e mau faʻahemaraʻa e hōroʻahia mai. Māuruuru ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, e ʻōpani tātou i te haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure a te ʻorometua, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie hopeʻa hepetoma, e faʻaineine tātou nō te mahana tāpati tā Ietu i pūpū mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻahanahana iāna, ʻia faʻateitei iāna, ʻia ʻārue iāna, i teie mahana, e te mau mahana atoʻa. Nō reira, ʻorometua, tei iā ʻoe ra te ʻōpaniraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure. Nā reira, e pure tātou. ʻOia mau e ʻApā, ʻoia mau tō mātou Metua i te ao ra. ʻIa raʻa, ʻia faʻahanahanahia tō ʻoe ra iʻoa. Nā roto i te mau parau atoʻa tā ʻoe i faʻaʻite ia mātou, e ʻo tē haʻamāramarama mai nei ia mātou i tō ʻoe huru mau, e Atua aroha noa, e Atua tei ʻī i te hāmani maitaʻi, tei ʻī i te paʻari, e ʻo tei faʻanaho i te mau mea atoʻa nō mātou tā ʻoe mau tamariʻi, ʻia ora mātou, ʻia pārahi hoʻi i pīhaʻi iho iā ʻoe, mai te peu noa atu e tae mai te hara, e ʻua tae mai te hara, māuruuru i te mea hou te reira, te hara a tae mai ai, e nā hou te tumu o teie ao, ʻo ʻoe i te faʻaineineraʻa i tā ʻoe rāveʻa faʻaoraraʻa ʻo tei niuhia i niʻa iā Ietu, tō Tamaiti ʻōtahi, te Faʻaora nō teie ao, e te tumu, e te faʻaoti o te faʻaroʻo tā mātou e tiʻaturi nei. Nō reira, tō mātou Atua, ʻaita atu e mea tā mātou e ʻite atu nei, ʻia paraparau ʻoe i haʻapiʻi, i haʻamāramarama ia mātou, nō terā tō mātou ʻiteraʻa, ʻua tano, ʻua tano iho ā terā parau ē, nō ʻoe te hau, nō ʻoe te mana, nō ʻoe te hanahana, e ʻo ʻoe te au ʻia faʻahanahanahia, ʻia faʻateiteihia, ʻia haʻamorihia, mā te māramarama maitaʻi, e te mau mea atoʻa tā mātou e māramarama nei, ʻia faʻaauhia atu nei te mea mau nō ʻoe, ʻaita ia e parau e vai nei i roto ia mātou, i roto i tō mātou ʻite taʻata nei, e māramarama taʻata, e au i tō ʻoe huru mau, nō reira ia e tano ai e parauhia, ʻo ʻoe te Atua, e ʻaita atu mai iā ʻoe, ʻo ʻoe, e ʻo ʻoe anaʻe ra. Nō reira, tauturu mai mātou, tō mātou Atua, i te māramaramaraʻa, e ʻiteraʻa i terā paʻari, e te oraraʻa ʻoaʻoa mau, e te fānaʻo, e te hotu rahi, e te manuia, maoti rā ʻo ʻoe ia, e ʻia parau ʻoe ia mātou, hōroʻa ʻoe i te ʻāʻau haʻehaʻa nō mātou i te fāriʻiraʻa i tā ʻoe parau. ʻOia hoʻi, nā roto i te faʻaroʻo, mai tā ʻoe parau mai ra i roto i te Ioane 1, i te pene 5, e te ʻīrava 3 e te 4, ʻo te mea ia e manuia, e upoʻotiʻa ai mātou i roto i teie nei ao, i roto i tō mātou mau haereʻa atoʻa, maoti rā, faʻaroʻoraʻa atu iā ʻoe, mai tā Ietu i nā reira atu e tāna i faʻahiʻo mai ia mātou, i nā ʻō ai tā ʻoe parau, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, tei faʻaroʻo, tei tāpeʻa i tā ʻoe ture, tā ʻoe parau, e tei ia rātou te faʻaroʻo o Ietu Metia. Nō reira, haʻamaitaʻi ia rātou pāʻatoʻa tē faʻaroʻo mai, mātou pāʻatoʻa, mātou pāʻatoʻa, e mau taʻata atoʻa e hiaʻai ra, e haere mai ra iā ʻoe, tauturu ʻoe ia rātou i te ʻiteraʻa, e tauturu atoʻa i tā ʻoe mau tamariʻi, te faʻaʻiteraʻa i tā ʻoe parau mau, tā ʻoe ʻevaneria mure ʻore, tō te ao tāʻatoʻa. Tā mātou ia pure, fāriʻi aroha mai ai mātou, e tā mātou pure, faʻataʻa ʻē i tā mātou mau hapa atoʻa, tā mātou i ani atu nei iā ʻoe, i te iʻoa nō Ietu, e nō tō ʻoe ra hanahana. ʻĀmene.